Howwideri und grüßt euch. Ich weiß jetzt nicht, ich glaub, dass der Sound vom Game zu leise is. Warte mal. Ja, ich glaub schon. Jetzt müssen wir's doch noch mal ein bissel lauter machen. Machen wir da mal auf 20, dann machen wir das. So ein bissel. Na, machen wir so. So, dann muss ich bloß mal. Bam, bam, ist das immer noch zu laut? Das ist, glaub ich, jetzt passend. So ist das, glaub ich, so ist besser, oder? Also, ich hoff, dass es besser ist. Wie ihr vielleicht seht, ich bin noch nicht recht viel weitergekommen, weil ich gestern fast keine Zeit mehr gehabt hab. Also dauert das jetzt immer nur 35 Minuten, aber nach der heutigen Folge hab ich dann Zeit, dass ich das mach. So, dann braucht man doch gleich wieder organisch. Also wir brauchen unbedingt den mittelgroßen Ding oder die Solarpaneele. Eins von denen zwei. Weil der Solarpaneele ist jetzt so, dann braucht man halt noch gar nichts mehr da. Ich weiß jetzt nicht, ich glaub, beim mittelgroßen braucht man sogar was anderes noch. Wie man sieht, vielleicht hab ich da ein bissel da und da hinten sieht man auch ein bissel was. Also ich hab mir überlegt, also da, das geht ja dann schon, Ding, da ist jetzt mal mehr oder weniger Bodenabbaufarm schon, weil ich da halt dann an so einen Rand mach. Und ja, da wachsen sogar schon Sachen da drauf. Da geht's halt dann in die Höhle, aber das hab ich recht schön hergemacht. Also ich hab's versucht, so unsteil wie möglich zu machen. Und da geht's halt schon in die Höhle runter. Also da ist schon mehr oder weniger eine Höhle. Ich weiß bloß nicht, ob wir da schon waren. Das weiß ich echt nicht. Aber das lass ich jetzt erstmal da so stehen, weil für das hab ich's auch nicht gemacht. Was ich dann auch noch machen möcht, das war, dass wir da unten dann so unser Fahrzeugsachen haben. Ich hab bloß eins dabei gehabt, gut. Ich weiß zwar nicht, für was ich Energiezellen hab. Frag ich manchmal schon ein bissel. Verbindungen. Arbeitslicht haben wir schon. Ja. Braucht man eh wieder organisch. Aber ich hab doch grad keinen Strom oder was? Was? Ich hab doch keinen Strom. Ja, dann gibt's halt jetzt keinen Strom. Hallo? What the? Okay, ich glaub, dass das nur irgendwie ein Bug ist. Und schweben Sachen in der Luft. Oh, der schaut aber auch cool aus, der Planet. Das sind noch übelst viel anscheinend. Die hab ich noch gar nicht gesehen. Das ist mal cool. Ja, da hab ich jetzt auch schon ziemlich viel abgebaut. Was wir auf alle Fälle brauchen, sind mehr von denen Dinger da. Also von die Entdecker oder was das da sind. Ich glaub, so haben's mal geheißen, Entdecker. Nehmen wir mal kurz den Sauerstoff mit. Darum hätt ich jetzt mal gesagt, wir gehen mal da. Also wir müssen jetzt erstmal das da, das Gemisch hätt ich jetzt erstmal abbauen irgendwie. Oder? Und das lassen wir jetzt einmal. Das lassen wir jetzt. Und dann schauen wir jetzt mal, ob wir vielleicht einen Entdecker herunten finden. Weil das irgendwie wichtiger war grad. Dass wir halt mehr nur Weiz kriegen, dass wir halt dann auch unsere Sachen freikriegen. Boah, da geht's ja ganz schön komisch runter. Schauen wir mal, ob's da herum was gibt. Schaut nicht gut aus. Ach, ist es da, okay. Also da war ich schon mal. Okay, okay. Da hinten war ich, glaub ich, noch nicht. Uah. Toll. Super. Also uffie kemmen mer do ja uff alle Fälle schun mal widder. Do drunter han die, glaab ich, oder? Alter, do san uff alle Fäll wirklich aue. Oder oaner halt. Alter, den hab ich noch nie g'sehn, so was. Der schaut echt amal geil aus. Schau mal, ob do noch irgendwo was is. Klar. Natürlich fahr ich jetzt do eina, dass ich schee widder nirgends hiekomm. So, ich glaab, do drinnen war noch irgendwo. Do kannt noch was drunter sei unter dem. Jawohl. Do is aa noch eens. Ich hoff bloß, dass die net, desto unterschiedlicher, desto besser gängen, so mehr oder weniger. Okay, wo komm ich do hin? Ja, okay, do war er noch net. Oha. Wo is dann der andere? Bin mal gespannt, wie viel der bringt. Oh, jetzt muss ich dringend hie. Mal kurz auffüllen. Puh. Mache mer uns do mal schnell en Weg owwe, oder? So, das müsst hier hin. Okay. Do müsse mer schun mal. Hoffe mer, dass das so net owwefallt. Okay, das schaut gut aus. Das is schun unser Ausgang. Das is schun echt laut do drinnen. Also das unterschätz ich irgendwie jedes Mal. So. So, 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 so. Oh, hey, endlich wieder am normalen Tageslicht. Der schaut schun echt komisch aus. So. Aber mir brauchen unbedingt den Drecksding da. Das is echt so geil. Aa wenn's viel Ding braucht. Es sin schon echt viel Kanister, was du eipumpen kannst, aber is halt einfach lustig. Dann kriegst du halt einfach maximal acht außer nur. Ding. Ah, so, also ich bin mal gespannt, was der so bringt an Bytes und der. Also wie mir die alle gehabt haben, mir kommen ja schon ganz knapp mit dem auf die 3000 hin. Mir haben da jetzt nur 1995 drin und mir haben jetzt 980. Dass mir uns dann, wo is denn? Hab schon wieder verplant alles. Dass mir den dann holen können. Oh, ich bin mal gespannt, oder? Mir holen uns jetzt das kleine Solarmodul. Das muss nämlich auch schon Strom bringen. 400. Das holen mir uns jetzt, das holen mir uns auch. Was is das? Ein Filter, okay, den braucht man nicht. Alter. Der haben wir das weg. Verbindungen, kleines, was is das? Kupfer. Kupfer, Kupfer, Kupfer haben wir. Haha. Gut, dann Windturbine braucht Alu. Haben wir auch. Haha. Ja, braucht man das jetzt irgendwie nimmer. Is mir mal so aufgefallen. So Dinge. So, wir brauchen unbedingt eine Batterie. Ach, da vorne auch noch eine. Das hab ich gar nicht gesehen. Aber der erkennt das, das und das soll das sein. Aber der erkennt den da nicht und den anderen da. Aha, so is das also. Ja gut. Da das jetzt so 5 Kilometer weiter oben gegangen is, als wie ich gemeint hab, tu ich da jetzt mal ein bissel Hab ich Harz dabei? Hab ich nicht dabei. Ach, da steht sogar drauf, wie viel der is. Ach du geile Kacke. Jetzt haben wir ungefähr gleich, gell? Genau. Den haben wir da so immer. die Richtung. Kummt dann die Fahrzeugbucht daher. So. Machst jetzt doch Strom oder was? Ah, Wind geht. Jetzt war Wind gange. So. Das hammer schon, das hammer schon. Das hammer alles schon. Ah, so. Schauen wir mal. Das Thema. Warum geht Gemisch immer da hie? Versteh das net. So, da, da, C. So, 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 da, da, C. So. Is jetzt noch wieder hell oder net? Dann bleib ich nämlich noch kurz da für das da. Was hat da grad piepst? Ah. Das is echt cool gemacht jetzt. Was? Doppelt Strom. Ach. Geht's dann doppelt so schnell. Wie geil. Also wenn's so viel Strom kriegt, dann kriegt's. Alter. Ja, dann, wenn es dann bloß noch so wenig Zeit dauert. Hätt ich das mal gewusst. Boah. Ah, ja gut. Wenn jetzt eh der Sturm kommt. Ich weiß jetzt grad eh net, was mer noch da kennen außer warten. Dann sag ich schon mal ciao, schönen Tag euch noch. Also, pfiat euch, ciao.